Lle newn ni barhau I edrych ar yr adran C, ac ni yn edrych ar y dosbarth i'r Caseg Wag, neu'r adfarch 8 mlwydd a throsodd. A mae hon wedi bod yr adran C, un o'r dosbarthu cryfan y farni yn un ymuno I weld y gardyn goch yn credu yn mynd I Ben Orchard, Abercipin, Lady in Red. Oedd hon yn anferth yn dod i'r cylch, oedd e'n dal ligad I o'r cornel trwy'r amser, mae rhaid gweud, ond dyna ddosbarth cryf, dyma fe. Wedi ennill y dosbarth anferth na Abercipin, Lady in Red, wedi cael ei fagu wrth y march Pafadine ddi Grenada ac allan o Abercipin Wild Heather i'r perchynog Ben Orchard. Stuart Morgan wedi bod yn beirniadu, a fe sydd yn beirniadu'r adran ec trwy gydol yr wythnos. Do, fe welon ei fe dydd Mawrth yn do fe yn beirniadu'r ieuenctydd yn yr adran C, mae fe wedi cael diwrnod bach off. Wrth gwrs I ddod nôl heddi I bennu'r gwaith ac wrth beirniadu yr cyfle hun yr meirch a'r Caseg Wag. Felly, beth oedd hi am Abercipin Lady in Red nath fe ni dysylw di pan ddath hi mewn? Wel, drych ar gran hi ddechrau, yn Caseg Wag, drych ar y dyfnder sy'n arni ddi. Pwy oedran yw I, ond di bydd yn siŵr ifanc wrth gwrs yn y dosbarth oedd y Caseg Wag neu adferch hun dros 8 o oed. Heblaw y gran, gallu di weid, taw polish a bwyd yw hwnna wrth gwrs, ond mae hon, mae trada, coesau da, dyfnder, ac mae'n boni. A dyma ni y gwaith caled o baratoi ac o ddangos wedi dod I ben, a dyma'r eiliad arferchog I Ben Orchard yn arwen Abercipin Lady in Red. Yn ennill dy'r Caseg Wag neu'r adferch 8 mlwydd oed a throsodd a'r Caseg Wag ath o hi heddi yn y Merlod Cymreig Tape Cob yr adran ec. Yn y dreffer safle in third, we have 7-2-3, and this is C&J Hill and Sainsbury with Longwing Princess Camilla.